iti daytoy ang santuan na misa, intay danggayan ti panagyaman ti pamilyada Reynaldo Habar. Pagyaman ni Junicia Lampasakin ti pamilyana. Pagyaman iti pamilya ni Gaudencio Habilio. Pagyaman ni Arlene Habar ken ti pamilyana. Ti panagkasangay ken panagyaman ni Romy Rhodes Marcelo itatangal daw. Ti pagyaman ti Dabalos family ken kastamat nga iramanan nga karkararagan ti kararawan ni J.R. Habar. Tumapder tayo. Sarabuen tiapo wening tayamin dayawen tiapo tayo taysot salakan tayo ubog bingken natay nga nintay nga di kanta panang sarabu ken Jesus nga iti kanya tikinatanog na hosana hosana. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo akas may sa barangay nga agyaman iti Diyos. Agyaman kadagiti parabor ken imbag na. Kadagiti bendisyon na kada tayo. Agtalag tayo iti panangaasi, ti panangayaywan na latta kada tayo, panang parparabor na. Dawaten tayo ti agtultuloy a parabor na. Kastamit nga kadagiti pagkurkurangan tayo akas bumarangay kas tattao ti gimong dawaten tayo iti Dios ta pakawanen na tayo dagiti naglabsingan tayo tapno maikari tayo a makiranod iti daytoy na santuan a misteryo. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Inda-iday dayo ti Diyos, babaan di pan ang kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, kat dito'y dagakapya. Kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakenda, ibunan nagdata, itanok da ka pagrukba banda ka daydaya wenda ka, agyaman kam ken ka gapuiti daklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman na ka nga apo, Cordero ti Diyos
Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lobo, awatem kada ito arararaw mi. Sika situtugang iti makanawang ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Yanta nga'y siksika o Apo Hesu Kristo tinasantwa. Siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kanayon nga ipangag mo, dagiti araraw, dagiti marigatan nga adipen mo. Agyaman kami, gapoti kinaman ang nga asim, ket dawatin mi nga ilisi na kam kadi iti amin na pagdaksan, tapno iti amin na panagbiag mi, agserbi kam asiraragsak ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Di maibasa na adaw ti surat isan Santiago. Kakabsat, di kayo agtitin na nabuto, tapno di kayo tuukumen iti Diyos. Kasi degen ti hukom ket sagsaganaan asumrek. Si sasagana na sumrek. Kakabsat, lagipin nyo dagiti profeta nagsao, babaen iti nagan ti Apo. Isuda ti pagulidanan nyo, iti kinaanos nga agkibtur, iti panagsagaba. Gabuta na kaibtur da, kunatayo ka naragsak da. Nadamag yun ti kinaanos ni Hob, nga agibtur, kinamuyo ti panangted, ti Apo, kadagiti kasapulan, iti kamaudyanan na. Ngamin, manangaasi ken manangrik na, managipagrik na iti Apo. Kang runaan amin, kakabsat ko, di kayo agsapata, no agkari kayo. Di yu pagsapata ti langit, wenno daga. Wenno agaramat iti uray anya akita ti sapata. Wen, kunayaw numayat kayo, saan, numadi kayo tapno di kayo tuukumen iti Diyos. Ti sao ti Apo. Managayat ken manangaasi iti Apo. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, amin nga adda kanya. Idaydayaw yo tinasantuan anagan na. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipatan ti asina. Pakawanen na ti amin abasol ko, ken paimbagen na ti amin asakit ko. Yadayunak iti tanem, ken bendisyonanak iti ayat ken kaasi.
managayat ken manangaasi ti Apo na anus ket di agbalbali ti ayad na. Saan akanayon amang mangbabalaw, saan met ngagnanayon ti pungtot na. Kas iti kangato ti langit, manipod dito'y daga. Kasta ti kadakkel ti ayat na. Kadagiti agbuteng kenkwana, kas iti panagaddayo ti laod kendaya. Kasta met ti panangyadayo na kadagiti basbasol tayo. Alleluia, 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 alleluia. Ayawen tay ti Apo, Diyusan na ayat na itetay kentana ti dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Napan ni Jesus ije Judea, binalasiw na ti karayan Jordan. Naguornong manen iti yanda dagiti adu atat tao, ket insuro na ida, akas iti masansan nga aramiden na. Immasideg ken kuana ti sumagmamano a Pariseyo, tapno suuten da. Sinaludsod da, ibagamman, ipalubos ayat tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus, anya kaditi imbilin ni Moises kada kayo. Insong batda, impalubos ni Moises at ilalaki mangsurat ti pakakitaan di panagsina, sana papanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, gapo iti kinatangken ti uloyo, insurat ni Moises day taabilin nga agpaay kada kayo. Ngem idi punganay, idi pinarswa ti Diyos daytoy alubong na isao. Inaramid ti Diyos ida alalaki ken babae. Daytoy ti gapo na apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na. Agbalindan ton amay maysa. Iti kasta saan dan adwa no dikat may maysa. Ngarod saan napagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Diyos. Iti nakasublidan iti balay, pinalutpot ken kuana dagiti adalan daytoy abanag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki ang mangisina ti asawa na sa mga asawa iti sabali. Makabasol ti pannakikamalala ang maikaniwas ti umuna nga asawa na. Kastamet ti babae ang mangisina ti asawa na sa makiasawa iti sabali. Makabasol ti pannakikamalala. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Happy Fiesta kada kayo, Apo. Kasla mga piyesta taro pa yaw, palakpak! Kastoy gayam ti teknik na tapno ado makimisa, Apo Kapitan, tunggal misa yo ti barangay, dapat kaagpakan kangamin. Hanlang ada kami. Kita ang tatadapakan niya, gisalsalog da naka-istayro data merinda ka nag-iisem dagiti ka barangayam. Baka dan tuman dua katuon ti alaen natan oray may sa ilakaman naman ti pangrabiinan. Ngala happy fiesta. Jak amo ano dati dekorasyon nyo no para misa. Baka sabit kamlakin ni San Antonio to iwan no
nairanta nga parakin daytay gandang lalakin sa mo data. Naisabit kam sa mo laeng. Nga adung aktibidades yo, kita agi program yung may inyag ni Mananglos ka mayat-mat. Kung kuna nga rod, or yung kuna kay Villa Garcia din nagpiestada, ti kumakangiwatan tayo daytoy misahan. Ultimo ko mapanagsumbat nga, ti Apo adda ko makadakayaw, kasta kumamad king ka! Kada kayo agbuya kayo ti basketball kaging gana tumuknos sa dilangit jay laaw yo ha. Kapay numisa ka laki la umol. Pumanaypay kayo, nagreklamo kayo, nagpudot, into nulumbatin ang uray tapok kada pudot kada kwag awang maaririyo. Nga di ko dati radyo ti barangay nga dahito ti kuma inabangan nyo tatamisa dahito kuma kadadakkelan nga speaker misa nga ron. Naan? Ho! Kanya kung makadadakkelan nga speaker into no coronation night nagpipintas kayo intirayo dagitay Pilip niya na yung nga nakalipstick kay kada ko amin nga intirayo dagita hilsyo hanggat at ako mapanangitirayo dayata kasi narak yun ni Apo Jesus. Ya bagay. Ni Apo Kapitan baliktad nga minudad duma. No daytay mo coronation night wenno grand bulan mamulta ti hanga umay. Mailista tatta ko mamulta ko matang nga umay tatta so misa nga rodan amo yung amin ti original na ti piesta hantay pagsasaong Ilocano daytoy Espanyol daytoy celebration pagyaman ragsak injat iramidan da iti makatawan agagragsak da agmisa da agraragsak da kagapumata naguurnong ti tattaon tinto aramidan damatan habang nga kalpasan ti misa agaayam tayo agsasyatong da, agi innampitan da, no amuyo pa iti innampitan, aggagabbo da, pangragragsak, tatamot kan baliktad, at dadad tang Battle of the Bands, basketball, bisiklit, amin-amin ang pinatarayan tinuang, Jimisa, isunto ti kabasitan ti audience, piman, ang baliktad nga taday jay. Oh, maawatan nyo kung kuna? Tintula makimisa, dua tulang ababakat, obing nga sumanulpang. Ayan nagpibigsa nga tanod kada kwanta, gwardyaan nyo kumaday ti misa, tawan ti aglabas-labas, awan ti agpagna-pagna. Kano das abano tinarayan tinuang ka, apay nga gwardyaan dagiti tanah hanga daytoy kuma. Ay maawatan diyaw. So kumaat kang runaan daytoy kumakadadakkelan nga banda. Dagiti kalalaingan nga banda nga agtukar, adda kumatoy nga agtukar ta, dahito garot ti kang runaan. Intirayo kumata kalalaingan na nga, bangbanglo ka da, extension ti matayo na nga ito no rabi aw mo lang makakita. Apay nga diya ti ibagbaga na isugorod nga natipon-tipon tayo, tano kitaan tayo nga rod. Agyaman tayo makidit at dalat tamo ti misa ti barangay, ngam iso kumaa ti rason ti amin. Apay nga adda banda, apay nga adda ay ayam, apay nga adda pa nagtitipon, apay nga adda kakaan, na paraburan tayo nga rod kini Apo Diyos. Kano kitaan tayo ka, isupay ti kakakapsutan ti pukaw, dahil ti sungbat, kanta, isupay ti kababasitan ti makita, hanga baliktad nga ta. Iso kumaati ipang pangruna, amin-amin, ang kasla kuma, mano gastuan nyo pag premyo yo ta Mr. Bebot, Mr. Bebot kayo? Kunya pangawag yun dyan, feeling misgay. Mano pag premyo yun, ti bandahan ko mga dahi ti nagdakkilan nga premyo yun, ha? Dagtataperyaan yun, oreyo lang siniraan tadalan. Rinabi ka nga panagitin nag-ita, under B, kung kunayod dyan, ito'y mutan ka, ay natekolekta, pass, kunan. Alaam amin nga apom, mapamuilinyat tani, kulog-kulog amin, into no dahi tuyen, nun mapanji kolekta ka, agin kikidem ka, anya, baliktad nga ron. Nagkakaawatan tayo ha. Daya, anya nga minti kang runaan ti ramramba, aramrambakan tayo, fiesta, panagyaman, ti parabor ti Diyos, ti panangisalakan na kada tayo, dagiti bendisyon na, agyamang kayo, maparaburang kayo latati San Antonio, nagadong nga grasya nga ag tintinag kada kayo.
Dan sapay bisikleta yo, ada bisikleta yo niya. Kita nyo tadi mapusit ang ipon nyo, tika bibisikleta. Nagitidad duman na pandansan nagbisikleta, di damutin na kinisa, ibagagtokin mayor nga ibabawinan. Grasya amin dagita kumatirason, dagita bendisyon nga itid na isumatirason tayo nga agdaydayaw, agyaman kini Apo Diyos. Kitain nyo ka, daytoy barangay yo, masapol ang ipagpanakil yo, nga daytoy taga San Antonio kami. Nasayahaat nga tao, ado ti bendisyon, mayatili panagkaykay sami, di ko maati maipagpanakil tayo man nga ikarit, nga da tayo, ada talag tayo kini Apo Diyos, dagay ko makit number 1 nga kitaan tayo, dagay ko matiri rason nga agragragsak tayo. Ala naman pa'y kasta, itultuloy yo ati agragragsak, ituloy yo ti agyaman kini Apo Diyos, hanyo liplipatan nga dagiti amin nga aramidin nyo, para kingkwana. Hanyo liplipatan nga amin, uri at daragragsak, dagitoy nga talento, dagitoy nga sagot, laglagi pun tayo nga agapuking kwana, dahi tatikin na pakumbabang ibagbagana. Ngam no tinagi ko amon, kukamon no kunan ay kamaliday ta nga desisyonan, kamaliday ta nga pamatin. Hala kakabsat, ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo, agkararag tayo akas gimong, bendisyonan na ko madagiti amin ang pampamilya tayo, dagiti amin nga tarigagay, dagiti pampamilya tayo, ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada kayo, dito panagyaman tayo kingkwa na idaton tayo amin, dataman ta 20-20 na depende sa klase, kunanan sa data, agraman motor, kano 20-20 ka nagadaw kay mga mangdarop, ton umay di basket ka, agin kikidum ka, baliktad lata, mo pa'y daytan. Ala kagyaman tayo na po Diyos, tayo ti bendisyon kin grasya na, sapay kumata makapudno tayo mat. Alaglagi pun tayo, ipatag ti pamilya, ipatag dagiti galad, ipatag ti da espirituan para iti pamilya, taday ti umatirason ti Diyos ka mga pangitidan na ti bendisyon na. Itultuloy tayo nga ron dito na santon ami sa aramidan tayo ti panagdaton.
tinadungam o Ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastama da pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ited mo kadakam ni Kristo nga anak mo tap na ispalin na kami ti patay ken ti amin na pagdaksan awatem kada si aayat dayti a sakripisyo nga idaton mi a pagyaman ken ka kalpasan ti pannakarok at mi kadagiti rigrigat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudno na yung may ikari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kanasantuan nga Ama, gapo ken Iso Kristo nga iayatem nga anak mo. Iso ti berbom kat gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda. Ket isupay ti imbaon mo aman nubbot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria inyon nak na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmeken na ni patay ket iparangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay ken ka anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos amang ibunan nagkadagiti pakaidaydayawang ket iti maymay sa atimat konami. Santo, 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 Tiapo a Diyos, dagiti amin ti langit ken dagan napno dayti pakaidaydayawang Hosana iti kangatwan madaydayang ti umay tinagan ti apo Hosana iti kangatwan. Pudno na apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na ana Diosan.
Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo, dagiti kakabsat mi apim mo, sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng ko mati pagariyam, matungpal ko mati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw ito'y, tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ang aggapukan niya, ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobo, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanya, ngam ti may salaeng nga sa mapaimbagton ti kararo. Sa
may rambakan, grasya na asagon, pagraraman. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, babaan da iti tinapay ti biyag, rokatan na kami ti panang tagabo ti basol kada kami, kat babaan ta kaasim, pangabaruanem ti pigsami, tulungan na kam kadi tapno rumayray ti panagyaman, ken panagayat mi ken ka. Degdegam kat adi agresa ti pananginanamami iti agnanayon abiyag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ngalay tuloy ti agraragsak agyaman iti Dios Apo habi fiesta kada kayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.